Max. Tüdrukudeks spaast tagasi ja muretsevad Maria pärast, kes öösel ära kadus. Mida see pisab sinuga siis tekib? Tead, selline väike kõrvalüppe värskendab hakkusel, et suhet väga meile. Mul oli käsi juba valimas politsei numbrit ja tuukri numbrit. Maria sõrab. Mul on Mihkel. Miks me võin vaatama, kes keda ära kasutab? Me teame sinust Eesti esimesest traavaluroloogi. Suvel hakkavad lendama Eesti arvastatuimas komöödiasarjas Padjaklubi. Teisipäeval kõige pool 10, kohe pärast suletud uste taga, kolts. Hei mees, too oma kaaderväärt kvaliteetsesse uroloogiakabineti. Ära mine kuhugi nurga taas aekaatrisse. Jeesus.